apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama saya Jamila Neneng yang cantik jelita. Teman-teman, udah 2 hari 2 malam aye nyari ondel-ondel yang namanya Irfan. Waduh, susah bener dah. Aye sampai nanyain ke banyak banget ondel-ondel, teman-teman, kagak pada tahu. Aduh. Tapi akhirnya alhamdulillah ketemu juga. Pada penasaran pan teman-teman? Ya udah, lihat aja videonya nih. Teman-teman, aye masih nyari ini ondel-ondel yang namanya Irfan. Waduh, susah bener teman-teman. Udah 2 hari 2 malam kagak ketemu-ketemu nih. Masih kita jalan terus deh. Aye tetap berusaha nih ya demi Bang Irfan. Nah, no ada si Empo no, tanyain aja deh, dia kenal kagak ya? Pak, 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 sini dah. Apa, Pak? Pak, aye pengen nanya, Empok kenal gak? Pernah Hah? ketemu ondel-ondel yang namanya Irfan? Ondel-ondel namanya Irfan. Lah, aye baru denger, emang ada po ya? Setahu aye kagak ada. Oh, begolo ya. Oh, Empok ngapa tau tuh nyariin ondel-ondel Irfan? Iya, ada penonton setia YouTube aye nih. Dia lagi ngasih tantangan ke aye, suruh nyariin ondel-ondel namanya Irfan. Aye taunya Irul lah, kalau Irul ada, mau kagak? Ah, kagak dah, Pok. Emang kagak boleh diganti? Kagak. Oh, udah iya. dah, Pok. Aye mau jalan lagi. Ya udah deh, ya udah. Makasih, Pok. Oke, same-same. Aduh, kagak tahu lagi dia teman-teman. Nah disimpul lagi noh. Ah, tanyain lagi deh ya. Nih mudah-mudahan nih ya. Dia tahu nih, ada ondel-ondel namanya Irfan. Pak, hehe, udah melambai-lambai aja, Pak. Hehe, Pak, pengen nanya dong, Pak. Nanya apa, Po? Harga cabe? Ah, bukan. Lah, tahu sih lagi ya kira. mahal. Hihi. Kagak, Pak. Pernah kenal gak ame ondel-ondel namanya Irfan? Lah mana ada? Kagak ada ondel-ondel namanya Irfan. Kagak ada. Lah iya, mana ada? Susah juga ya. Heeh. Nah, ondel-ondel Emang mana? apa sih? Ini buat penonton setia YouTube aja, Po. Lah kagak ada, Po. Aduh. Jarang-jarang. Udah deh, ayo kudu buru-buru nemuin nih, Po. Ya udah, ya udah. duluan deh. Kagak jadi beli cabe. Kagak, makasih, Po deh. Gimana sih? Aduh, udah dah temen-temen, nih hari terakhir nih. Ayo pengen nanyain no sama si abang no pas bener ketemu ondel-ondel. Bang, Apa? Bang, ayo pengen nanya dong, Bang. Nanya apa, emang kesasar? Kagak sih. Halo, Iya. edit video ini ya? Apa? Ayo udah kagak 2 hari 3 hari sama nih ya, Bang. Ngapa tiga tuh? hari 2 malam. Kagak buang-buang air. Bukan. Ngapa emang? Bang, ayo pengen nanya nih, Bang. Nanya apa? Hah, Bang, abang punya temen kagak ya namanya Irfan? Adek kagak ya? Hah, ketahu deh ya, lupa ya juga. Ya Allah, Bang, kali iya, temen emang apa? ondel-ondel abang ada yang namanya Irfan. Emang apa sih? Ayo udah capek bener nih nyari Teman-temannya ondel-ondel punya namanya- utang ya? Bukan. Ngapa tuh? Penonton setia YouTube aye nih pengen nyari ondel-ondel namanya Lah iya, Irfan. itu kayaknya punya utang kali. Kagak, kagak. Iya, lo kan masa dicariin begono sih? Abang dikate kagak juga. Terus ngapa dah? Ah ya udah dah, ayo udah capek bener kalau kagak ada ya udah Kagak dah. ada, Po. Ayo udah pasrah, Bang. Oh. Eh Bang, ngomong-ngomong abang namanya siapa? Ayo Mamat. Mamat, Bang. Iya. Oh. Mamat, panjangannya Ahmad Irfan. Gila Mamat. Abang, berarti abang namanya Irfan. Lah iya, ngapa Lah emang? bagaimana sih, dari tadi aja bilang iya ayo namanya Irfan Lah begitu. katanya tadi temen Aye, bukan Aye. Oh iya benar juga. Lah iya. Ah capek deh, Bang, nih dia teman-teman nih ondel-ondel Lah, namanya iya. Irfan. Iya, Bang Irfan, teman-teman. nih sama nih namanya Irfan. Nama Ondel-ondel iya. namanya Irfan. Ahmad Irfan, dipanggilnya Iya. Mamat, Ah, bukan iya, Irfan. benar. Ah, aduh ampun Iya. dah.